sellest ei ole maksnud. Selle laulu nimi on Viskan sa televiisori välja su köögi aknast. Ma kuulsin mingit reklaami, kus kogu aeg lasti seal viskan televiisori aknast välja ja mina ei tea, minu käest ei ole küsitud, võiks ju vähemalt küsida. Et kasutama su laul, ma ütleks, et kasutage, aga mina ei tea sellest mina. Ja see on siis laul, mis on... Aga Toomas, miks sa seda reklaami näinud oled? Tegelikult ma ei ole, ma kuulsin. Ma kuulsin mitmelt inimesed, et vaata see laul, ma ise telekaate vaatan. Me tegelikult kuulsime seda lasteaias. Me esinesime lasteaias ja siis väiksed lapsed ütlesid, et laula seda televiisori lugu ka, et me oleme seda telekast kuulnud. Kui käisime viimasel ajal, käisime millal kolm päeva tagasi, käisime lasteaias, et vaadake sellel järgmisel lool on päris pikantsed sõnad või niimoodi. Aga mingid väiksed lapsed, see oli nende lemmik laul, kui väga imest, see mulle natuke isegi piinlik. Noh, kui teie kuulate ja naerate, siis on aru, et 4-aastaselt ka, viskan televiisori või. Ja siis hakkasime rääkima, nagu, et ma tahtsin teada, et, noh, et kas neile meeldib ainult see viis siis või. Ja siis pikalt mitu väikest last rääkiski, et mina ei tea, mis mu emal viga on, vaatab kogu aeg neid seebi oopereid, et mina käin jalgrattaga sõitmas, et issi on tore, et issi teeb sportioni. Ma jumal istub kogu aeg, ma tõid nagu mures, on õigustatud, eks ju. Ja siis saidki aru, et siis üks väike, noh, et me ei pidada tassi nagu seletada, et miks ma selle laulu tegin. Jah, et iga telekat võib nagu natuke vaadata, aga mitte terve päeva. Mul ei olnud nagu midagi öelda, need olid lasta ja lapsed, väga huvitav. Enne olennata saab, rooma peab ma tu teadis. Vanelise poegaga kraksutas ja kohe lendu seadis. Vanaema meile enam sokkei kududa taha, sest Antonio Sebi ootelis. Läsien meile maha, aga võib ma viskan su televiisori. Välja su köögi aknast, võib ma viskan su televiisori. Välja su köögi aknast. Kas ta on väga kurb, et tema poegadest loomi ei tehta? Väikeste poiste autod sõitsid kõik kadunud asjade sekka. Väikesed tüdrukudena ei pissigi liivakasti. Nad istuvad uksest tuhas ja vahivad telekakasti. Oi, ma viskan su televiisori, välja su köögi aknast. Oi, ma viskan su televiisori. Isale juba anna, teha ei meeldi sporti, kui telekast jalka emmi vaadates ikka ta läheb asarti. Kodus me sööme ain, säästu marketi purgi suppe, sest emal ei ole aega, ta vajutab kulli nuppe. Kui nõhtul kogu see tee, lõppuski teleka sisse, et telekas vabatahtlikult kõikis taas kasutuskeskusesse. Või ma viskan su televiisori, välja su köögi aknast. Või ma viskan su televiisori, välja su köögi aknast. Ju pojad tirada tõlle, parlamentaada tõllelelele. Ju pojad tirada tõlle, parlamentaada tõllelelele. Heitan sul televiisori, sun keitti on ikkunasta. Mä heitten sun televisioon, kun sun keitti on ikkunasta. Keskeisy pöpuse, on teille syövä, on te johdaminen. Keskeisy pöpuse, on teille syövä, on te johdaminen. Ja mä prasun televisioon, kiisat na tvojei kuni. Ja mä prasun televisioon, kiisat na tvojei kuni. Välja su kõigi aknast, võib ma viskan su televiisori, välja su kõigi aknast.